papá aquí. Saludos, papi. Y vamos a aprender eso. Vamos fuera. Vamos afuera, chicos, porque esto lo vamos a hacer muy rápido. Porque me quedan 3 horas. No sé cuántas me quedan, pero vamos a estar. Vamos a dejar la cámara aquí. Bueno, chicos, vamos a dejar la cámara. Esto lo vamos a hacer. Sea maricón, mierda, con razón me estoy conociendo así. Por ahí delante de tu mano. No, está acostado. Maricón de mierda. Por razón que se me lo hacía explotar. Este también se pone así. No, acá estoy tendiendo. A ver, me presento, hermano. Soy el nuevo motoquero. Soy el nuevo motoquero acá de la pizzería, así que puedes sacar la vuelta. Oh, me quemó, bueno, no importa. Bueno, no me quemó. ¿Hoy está lloviendo? Oye, quema. El aire. Quema. ¿Qué te han echado cosas? ¿Ah? ¿Me han echado a ver? Vamos a hacer Recién se está enterando. Porque vamos a hacer una fogata. Como intervención por mí a volver porque a ver ya no va a estar. Ah, puta, ¿dónde empieza ese señor? Y bueno, peores cosas han pasado en la vida. Fuera de la cuerda, porque puta el chinito del frente se parece igual al mismo tamaño. Sí, su video hace que. Un corazón. No, muy bajo. Y se fue y lo pateó. Chato. Lleguita, un baile. Ay, ya se acabó. Puta. Bueno, vamos a dejarlo aquí para hacer una fogata. Ahora va a Hacer tener una más reproducciones por fogata. toda la vaga que hablamos. Ah, bueno, podemos hacer una fogata. Vamos a dejar En uno tu para hacer mano, una ponelo fogata. en tu mano. Como la pique, Mira. no, y así. Vaya. Así. Hola. Ah, el de Perú. Mira ahí. Ah, la canchita. La canchita, la canchita. Listo. Listo, ponelo en tu mano. Cero. Bueno, chicos de YouTube, es para ustedes. Bueno, ahora ya. ¿Qué pasó? A ver cuánto son. Tú 50 y... Ay, no, no sé nada, cámara de ver. Bueno, chao chicos. Aquí termina el video porque tenía un poquito de tiempo. Vamos a poner pausa para dejar más tiempo. Chao chicos.